Selamat malam enggau salam tabi basa begulai enggau aku Priscilla John ba Berita Iban TVS pukul tujuh malam. Kita terus ngagai isi berita. Pelilih Kapit enggau Song deka belabuh PKP berengkah hari Dua minggu baru, dua Februari 2021 pengelama 14 hari. Pemutus tu ari Komiti Penyaga Penusah Ngenyit Nengeri JPBNS Sarawak lalu udah dipesetujuka Chairman komiti nya, Datuk Amar Douglas Uggah Embas. Tuju PKP tu ngambika ulih nagang pengelekai Covid 19 di Pelilih Kapit enggau Song. Jaku pemadah tu mega ngambika peranak ti diau di pelilih menua nya ulih nyendiaka diri sereta bejejaga lebuh atur PKP tu dipejalaika. Pemutus tu digaga lebuh Adun Pelagus, YB Wilson Nyabong enggau Datuk Amar Douglas Gambas sereta bala komiti JPBNS enggau Komiti Penusah Ngenyit Begian Kapit ti diketuaika Tuan Residen Kapit bejalaika aum sechara dalam tali arus. Atur Tagang Pemindah PKP ungkup Lilih Kapit Ngosong deka diteritka berengkah dua Februari 2021 jam 12 satu dini hari nyentuk ke 15 Februari 2021 jam 11.59 malam. Enti sebedau tu sitak Daro suah didinga napi penanggul nadai bekal karan. Tang diatu pekara nya nadai nyadi agi pengudah sebuah substesyen elektrik bekapasiti 132 kilovolt digaga ba suku kedua taun 2019. Niteka Kaban Kunsil Negeri Adun Daro Safi Ahmad madahka, projek ke udah dipejalaikan nya berungkus 133 juta ari Perintah Sarawak. Nah, dengan siap transformasi ini kita dapat bekalan daripada sumber daripada Patian Mukah dan juga sambung terus ke Sungai Mau di Sibu. Ini menjadikan Daro sebagai yang membekal. Kalau dulu kita dapat dari Mukah. Bermakna kalau apa-apa yang berlaku sepanjang perjalanan dari Mukah ke Daro, berlaku bekalan terputus di Igan umpamanya, di Matu, even di Oya ataupun di Dalat, ianya juga menjejaskan bekalan elektrik di Daro kerana Daro itu adalah di hujung sekali. Jadi sekarang ini dengan siap transformers dan alhamdulillah kita dapat bekalan elektrik yang begitu reliable dan masalah yang kekerapan blackout ataupun terputus bekalan dulu sekarang tidak lagi menjadi masalah kepada kita di Daro. Misek perengkaguna bansa tu udah tentu nadai agi penanggul, nadai bekal karan nyadi ngagai komuniti kandang menua nya. Elektrik semua okey, tak ada, memang tak ada putus sekarang. Memang line elektrik pun okey sekarang. Line. Daro tidak akan ketinggalan sebab Daro sekarang ni cukup maju, cukup maju. Si ke standard atur pengawal SOP ke udah ditetapkan. Sebuah penyaga premis enggau pelanggan ti beroperasyen lebih jam udah di kompaun. Penyampau 16 ikut lelaki enggau 7 ikut induk peranak menua tu ti nyengkaum pengempu palan pemerindang, penyaga kedai enggau pelanggan udah ditan. Op COVID tek diperjalaika kena malam hari 6 urung pukul 10.30 malam. Asil hari op COVID tek diperjalaika malam kemarin, sidak dikompam ketegal nak ngenak sengkabung hidung ngemulut serta ngelawak premis alai ngerindang ke ati ngeluek jam kepatut. Upis Parit Enggau Entali Ai DID Sarawak deka berjalai ke projek ngangkat manah sistem parit enggau mitigasi ampuh bah di Batu Kawah. Projek kebungkus 120 juta ringgitnya sebagi ari projek bak baruh atur pemansang Malaysia Lumpar ke-12 2021-2025. Niteka Menteri Kaunsil Kanang Menua Ngau Pengawal Berumah Sarawak, Datuk Seri Dr. Sim Kui Hian Madah, projeknya nyengkaum mengangkat manah sistem parit di Rurung 1C Ngau 3 Sungai Moyan, Sungai Sureh Jalai Felfos, Jalai Ketitir Desa Wira Ngau Bakanda Nur Rumah Rakyat RPR. Berindik harinya kerja ngemanah kepalan bat tebing Sungai Kampung Sinar Budi megak dekat di pejalai ke penyanding penemu ngau pengatur projek. Kena 30 Januari nyen tadi, Dr. Sim Megadi berelica tentang projeknya hari Pemantu Direktur DID Sarawak, JMC Mijek. Kita bertemu baru. Mensia mayuh ke nengah Jalai Miri Marudi di Lalau Ngambi ke Bejejaga. Tu berindik ari tanah tusur kenyadi bak peripir ke diriput kenyadi bak sekedak ndur bak sepemanjai jalai ke di tengahnya. Beduduk enggau nya, Menteri Perengka Pengangkut Sarawak Datuk Lee Kim Shin udah ngerah Opis Kereja Raya JKR Miri masang papan tanda dikena meri jaku tangkan ngagai penguna jalai alun ke deriba nengah jalai nya. Lee ke mega Kaban Kunsil Nengeri Senandin ngabas endur tanah runtuh maya Hari Enam madahka iya mega beratka sentang penusah peranak Rumah Lambor di Sungai Teniku ba Jalai Miri Marudi ke mega tekeruga ketegal tanah tusur ke nyadi apin lama ke udah. Penusah nya nyadi besemak enggau pintu masuk ke dalam kandang endur rumah panjai nya. Nangkan ke nya, Lee minta Opis Kereja Raya Pelilih Miri bejalaika pengawa nyeruri Rumah Lambor ba Sungai Teniku, Jalai Miri Marudi ke meri penanggul ngagai peranak rumah panjai. Sebedau tu, penusah tanah tusur ke mit bisi nyadi malam hari maya 24 Januari berindik ari ujan bangat ke enda ngetu. Rayat Sarawak dilalau ngambi ke nyambut pengerami enggau ngemeratka tanggung pengawa ke patut. Tebal agi sida ke deka nyambut pengerami Taun Baru China enda lama agi. Pekara nya dipadah ke Menteri Kaunsil Kandang Menua enggau Pengawa Berumah Datuk Seri Doktor Sim Kui Hian berindik ari pengirau bisi penambah kes Covid-19 di Sarawak. Iya nangkan mensia mayuh seruran nguna sengkabu mua seliahka diri ari ngelawa palan ke sekut, suah masuk jari, seliahka pengawa begelumu sereta nyaga seraka fizikal. Terang iya, Komiti Pengatur Penusah Ngenyit Negeri JPBN Sarawak mega enda ngemendarka pengawa begelumu tauka pengerami besai diatur. Kelimpah ari nya, Doktor Sim begulai enggau Datuk Bandar Kaunsil Megeri Kuching Selatan, Doktor Wee Hong Seng, mega bisi limpang ngias replika mayau ba Padungan, Kuching beserimbai enggau pengerami Taun Baru China. Replika mayau nya sebengkah ari monumen ikonik ke suah diias ngena mayuh macham kostum tradisyen beserimbai enggau pengerami bukai baka Taun Baru China, Hari Gawai, Hari Deepavali enggau Hari Krismas. Tuai rumah mesti ngembuan kaul ke manah enggau pengari rayat. Tu dikena nentuka program pemansang mudah dipejalaika ungkup pengelantang komuniti rumah. Ku Tuai Rumah Pengau Andah madah rumah panjai iya enda kala tinggal ari nerima ungkup tauka duit turu ke diberi perintah. Lebih nya, tembu rumah tadi ditulung perintah lah semua. Ditulung perintah semua ambi atap semua enggau meri bata lalu ngetar bilik semua perintah nulung kami. Tang bisi bantu kami empu sigi, sigi bisi tapi perintah okey lah nulung kami. Sigi meh nya kami di rumah tu tadi nadai ulih ari-ari perintah. Iya madahka duit turu dikena ngaga jalai alun tama ke kanan endur rumah panjai dikemendarka Kaban Parlimen Kapit Datuk Seri Alexander Nanta Linggi enggau Kaban Kunsil Negeri Adun Pelagus Wilson Nyabong Ijang. Terang iya ari sukut aktiviti ekonomi, komuniti rumah panjai mayuh mekuh ba pengawa betanam enggau betupi. Pemansang kami dalam topik ditu iya ke udah diberi perintah suba ari taun berapa aku pen enda ingat tapi taun nya suba bisi diberi lada, getah, semua lah kuko, semua utai bukai dah mayuh diberi orang pasal apa betanam betupi kami ditu. Nya pemansang kami ditu. Tony and Robert Ngindang siku peranak berumah panjai nya madah, komuniti rumah panjai mega bisi bejalaika aktiviti nupi ikan ba dalam pegung. So maju lah ari segi perekenan deh ba rumah bengau tu ngelama tu deh nang sida iya aktif baka udah iya chukup matang tadi iya sida iya bisi nyual keluar uhh basa kapit enti dah chukup matang deh. Tony mega ngarapka tetiap bantu ke dipinta peranak rumah panjai ulih dikemendarka Opis Betanam Betupi laban nya antara aktiviti tauka pengawa ke ngenataika asil penatai sida besehari-sehari. Baka dipinta eh untuk rumah panjai enti ulih baka kitai ke baka ke ngisi orang ba Opis Betanam Betupi tadi deh enti ulih beri magang meh sida tu laban nya ke salah satu ke Kena kitai nama nambahka hasil deh. Kitai nemu ditu nyu musim nyu musim ujan nyu musim nama tadi utai ke baka buah baka tanaman lada tadi nyu kurang harga nya ti nyu pedih lah untuk kami ke kawasan ulu kitu deh. So arap perintah tadi berunding ke nya lalu ngadu ke peminta lah utai pinya tadi deh. Oh terima kasih. Dikena nentuka pemansang terus dibai ngagai kandang endur rumah panjai, tuai rumah mesti ngembuan kaul ke manah enggau pengari rayat. Tu ngujungka sida ulih merambu projek pemadu baru ke ulih mai ngagai pengelantang rayat ke diau tauka komuniti di rumah panjai. Pia mega, tuai rumah mesti ngaul diri enggau sechara aktif semua program ke diatur perintah ngambika sida enda tinggal ari penerang pemadu baru. ke chukup beguna ungkup pemansang di rumah panjai. Aku Stiu Dawi begulai enggau jurukamera Zen Hashim ngeripotka ungkup TVS. Berita nya tadi dikena ngujungka Berita Iban TVS baka ke malam tu. Jaga meh pengelikun enggau pengerai kita semua sereta seruran nitihka SOP ke udah ditetapka perintah. Aku Priscilla John madahka diri mupuk dulu. Terima kasih.